Autoridade Protesaun Sivíl, APC, realiza semináriu internasionál ba Grupu Konsultivu Rejionál Koordenasaun Sivíl, Militár no Umanitária ba Ázia, sesaun dasia. Semináriu internasionál ida-ne'e hala'o durante loron tolu iha salaun Suai Room, Timor Plaza, Dili, segunda-feira, loron 4 fulan Dezembru tinan ne'e. Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami Sabino hateten, semináriu ida-ne'e realiza atu halo koordenasaun entre sivíl ho militár, bainhira hamosu dezastre naturál ou kalamidade ruma iha rejiaun Ázia Pasífiku. No semináriu durante loron tolu ne'e, sira sei hala'o planu estratéjia, hala'o koordenasaun ne'ebé di'ak liu entre servisu militár ne'ebé bele mosu iha rejiaun ida-ne'e. Semináriu internasionál ba koordenasaun entre sivíl i militár ba koordenasaun ba dezastre i kalamidade ne'ebé maka akontese iha rejiaun. Sira sei halo ba loron tolu, para halo planu, halo estratéjia, halo koordenasaun ne'ebé ke di'ak liu entre sivíl i militár, ne'ebé maka bele hasoru dezastre sira ne'ebé bele akontese iha rejiaun. Ya, importante mak ne'e halo oinsá maka halo prevensaun, oinsá maka halo identifikasaun dezastre ne'ebé ke sei mosu, i oinsá halo koordenasaun institusionál entre sivíl i militár, i liuliu mós la'ós de'it Timor-Leste, mas iha rejiaun. Tanba ita iha rejiaun ne'e, ita iha dezastre ne'ebé maka ninia kuaze ke modelu hanesan, entaun ita presiza halo koordenasaun ne'e. I tanba ne'e maka semináriu ida-ne'e, expert sira ne'ebé maka ahli sira ne'ebé maka atu halo koordenasaun, atu halo planu, atu halo programa ne'ebé ke di'ak liu para atu bele halo atuasaun bainhira. Entaun, governu Timor-Leste apresia tebes ba partisipante hotu para hein katak rezultadu sei mosu planu estratéjiku ne'ebé ke di'ak liu, koordenasaun ne'ebé ke di'ak liu, identifikasaun ne'ebé ke di'ak liu, para bele halo atuasaun. Obrigadu. Enkuantu Sekretáriu Autoridade Protesaun Sivíl, Domingos Mariano Reis, afirma, enkontru liña koordenasaun sivíl ho militár iha nasaun membru ba Ázia Pasífiku tomak, oinsá mak bele hametin kooperasaun no nasaun hotu-hotu ne'ebé partisipa iha ne'e sei fahe sira-nia esperiénsia kona-ba dezastre naturais nian. Ne'e enkontru liña koordenasaun sivíl i militár iha nasaun membru Ázia Pasífiku tomak, ne'ebé maka oinsá atu hametin kooperasaun entre nasaun membru Ázia Pasífiku i ida-idak nasaun hotu-hotu ne'ebé partisipa iha ne'e sei sharing, ou fahe sira-nia esperiénsia kona-ba dezastre naturais nian iha rejiaun Ázia Pasífiku. Karik oinsá Timor-Leste atu banati tuir saida maka ASEAN? Sin. Timor-Leste mós iha esperiénsia ne'ebé maka sei fahe mós iha momentu ida-ne'e. Ezemplu, iha 4 de abril de 2021, Timor-Leste ultrapasa situasaun ne'ebé maka kalamidade, ne'ebé deklara hodi hetan apoiu multinasionál. Ida-ne'e esperiénsia ne'ebé mak Timor-Leste enfrenta ona. I esperiénsia ne'ebé Timor-Leste intervein i responde iha momentu ida-ne'e, hodi Timor-Leste, liuliu iha Dili, hetan salvasaun, salvaguarda populasaun iha 4 de abril de 2021. Agora, saida maka Timor-Leste tenke hetan, ita presiza mós hetan esperiénsia balu husi nasaun Ázia Pasífiku sira ne'ebé maka agora daudaun ne'ebé durante loron tolu, hahú 4, 5 i 6, nasaun ida-idak sei aprezenta sira-nia esperiénsia kona-ba medida prevensaun no medida responde kona-ba dezastre ne'e iha Ázia Pasífiku. Kauza husi dezastre ne'e iha kauza rua importante. Kauza naturál i kauza umanu nian. Agora, Timor-Leste, polítika saida mak Timor-Leste tenke opta hodi redús dezastre Timor-Leste. Ita sei la eradika, maibé ita redús ka ita sei bele elimina. Agora, xave importante mak komunidade. Komunidade tenke konsiénsia. Konsiénsia liuhusi ne'ebé, liuhusi edukasaun, redusaun risku dezastre. Ne'ebé iha indikadores rua importante. Ida maka edukasaun, redusaun risku dezastre ba komunidade em jerál. Rua, edukasaun, redusaun risku dezastre nia tarjetu maka estudante sira. Tanba estudante sira barak hatene lee ho hakerek, sira bele influénsia lai sira família, viziñu i komunidade em jerál iha Timor-Leste para bele partisipa másimu hodi bele redús dezastre Timor-Leste. no Timor-Leste mós iha esperiénsia ne'ebé sei fahe iha semináriu internasionál ne'e, liuliu kalamidade ne'ebé mosu iha loron 4 fulan Abríl tinan 2021, no oinsá mak Timor-Leste ultrapasa iha situasaun altura ne'ebá. Reportajen Senhorinha Pereira no Vai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.